Belimbing wuluh, atau yang sering dikenal dengan istilah belimbing sayur, merupakan salah satu jenis buah-buahan yang memiliki rasa yang sangat asam. Meskipun memiliki nama belimbing, namun demikian, belimbing wuluh memiliki bentuk yang jauh berbeda daripada belimbing buah yang biasa kita kenal. Nah, sebelum lanjut, alangkah baiknya kita subscribe dulu yuk channel ini, agar channel ini bermanfaat untuk kita semua. Belimbing wuluh memiliki warna hijau pucat dengan rasa asam. Biasanya belimbing wuluh sering dimanfaatkan sebagai salah satu bahan campuran dalam pembuatan sayuran karena memiliki rasa asam yang sangat segar. Selain itu, belimbing wuluh juga memiliki berbagai kandungan vitamin dan mineral yang sangat baik untuk kesehatan tubuh Anda. Salah satu vitamin yang sangat baik yang terkandung pada belimbing wuluh adalah vitamin C, yang bermanfaat untuk mengobati dan menyembuhkan sariawan, menjaga daya tahan tubuh, antioksidan, anti kanker, dan banyak lagi manfaatnya. Namun demikian, Gudang Sehat tidak akan membahas mengenai buah belimbing wuluh, melainkan salah satu bagian penting dari pohon belimbing wuluh, yaitu daunnya. Daun belimbing wuluh tidaklah jauh berbeda dengan dedaunan pohon pada umumnya. Yang membedakan adalah, daun dari belimbing wuluh ini memiliki banyak sekali manfaat yang sangat bagus untuk kesehatan tubuh. Daun belimbing wuluh memiliki banyak sekali manfaat. Berikut ini adalah beberapa manfaat dari daun belimbing wuluh. Sebagai pengobatan rematik. Manfaat pertama dari daun belimbing wuluh terhadap kesehatan adalah daun belimbing wuluh mampu untuk menyembuhkan rematik. Rematik merupakan kondisi di mana penderitanya mengalami sakit pada bagian otot-otot tubuh tertentu sehingga sulit untuk digerakkan. Biasanya rematik ini muncul karena faktor usia dan juga kurangnya asupan gizi. Berikut ini cara memanfaatkan daun belimbing wuluh untuk mengobati rematik. Ambil dan cuci bersih segenggam daun belimbing wuluh. Tumbuk daun ini hingga halus. Oleskan tumbukan daun belimbing wuluh pada bagian tubuh yang terasa sakit. Daun belimbing wuluh juga bisa digunakan untuk obat batuk. Manfaat berikutnya dari daun belimbing wuluh bagi kesehatan kita adalah daun belimbing wuluh dapat mengobati penyakit batuk yang Anda derita. Bagaimana caranya? Berikut ini adalah langkah-langkah mengolah daun belimbing wuluh untuk mengobati penyakit batuk. Siapkan segenggam daun belimbing wuluh. Rebus bahan tersebut dengan 2 gelas air. Tunggu hingga mendidih dan airnya tersisa setengah. Saring, lalu minum ramuan ini. Daun belimbing wuluh juga bisa untuk membersihkan gigi palsu. Daun belimbing wuluh juga memiliki manfaat lain yang mungkin belum Anda ketahui. Manfaat lain tersebut adalah bahwa daun belimbing wuluh mampu untuk membersihkan gigi palsu yang Anda miliki secara efektif. Hal ini akan membantu perawatan gigi palsu Anda agar menjadi lebih bersih, putih, dan juga sehat. Itulah beberapa manfaat dari daun belimbing wuluh yang mungkin belum Anda ketahui. Karena selama ini daun belimbing wuluh jarang diberi perhatian, terutama pemanfaatannya sebagai salah satu bahan herbal.